Nuam i sa tek hiang uai. ZNTV kum 3 dong Topan thupha hong pia in ah, nasia takin hih banin pawi kham thei in ah, ka ngaihsut ciangin thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh, tanu teng kipahtawi in, tanu teng in ah ZNTV pu le pi zong pahtawina hong piak tak ciang, Zomite sungah a thupi mahmah gamtatna, sep le bawlna khat mukhia hang. Bang hang hiam cih leh, Zomite a tamzaw in i makaite pakta lo hi hang. Gensia den hi hang. Ahi zong tunin ZNTV in lim hoih hong lak ahih man khatvei khutbetna tawh ZNTV te khempeuh khutbetna pa pia ni. Lungdam huai sa ing. ZNTV in ah, ZNTV bek zong hi lo in ah, ZNTV newsletter zong hong nei in ah, hih pen tua tungin ah kinak gen kei in ah, thupi ka sak mahmah leh, mailam ah zong hanciam huai ka sak pen, i Zolai gelh dan le i Zolai simlan ding pen ZNTV newsletter panin ah tampi tak Zomite in phattuamna ngah ding ahih manin ah zong, hih zong thupi ka sak leh a hanciam huai mahmah hi ci-in ah kei lungsim ah a om hong gen masa hi. Den in ah Tulsa huam sungah business tawh kisai teng kipahtawi khin ahih manin, kei kong gen ding pen bang hiam cih na lungsim vuah om khinin hong ngaihsun ing. Dai phot zawzen mate. In ah ZNTV pu tawh kiho in ah bang dong kha ka hiam cih leh, tun ZNTV kum 3 bang hi a, ZNTV hih dan a i run zawh nadingin, budget dan, a sum le pai vai dan, a koici dan a kinei hiam ci-a ka dot ciangin, ZNTV in tua dan budget kinei lo a, kei le ka zi, ZNTV pu, Pu Sawm Lian, ZNTV pi, Pi Zam Nu te in ah, ka nupa un full time in na sem in ah, ka thalawh teng uh tawh a ki-run hi hong ci hi. Ahi zongin ah khat veivei ciang newsletter sungah i muh theih, tuate innkuan in tua zah, tuate innkuan in tua zah hong pia hi cih dan khat hong gelh theih zel zong mu hang. Tua ciang tawh a ki-run hi in ah, ute naute, ZNTV picing takin a khanlet ding, a cidam ding, a lawhcin ding i deih leh, Zomi bup in i panpih a kul ding hi. Amen. Tangthu neu khat hong gen dih ning e. Kum 4 kum 5 khawng a pak lai in ah ka nu in ah tangthu hong gen in ah, tua tangthu pen i theih tek Lian Do ne Thang Ho thu hi in ah, zawng lua mahmah uh, a ni in kem in ah nek ding a neih loh uh tak ciang, a ni in zong piak ding nei lo ahi tam, hamsa lua in ah a cihna a theih loh ciang, a ni in lawhpi la in ah, lawhpi sungah a ni dingin hong kisin leh, a ni tung panin tangtang kia in ah, tua tangtang kia teng huansakin Lian Do te unau an pia hi ci. Ka nu in hong gen ngei. Ka neu lai-in ngaihsun thei lo ing. Tua dan om thei ding hiam? Tua dan om thei ding hi leh nu nang zong hong hih ve cih a kici nuam ahi ve. Ahi zong tunin ka ngaihsut kik ciang, ute naute, a ni hong kising in ah, tangtang hong kia in tua teng huansakin ne in Lian Do le Thang Ho te unau an nek ding nei in cidamin khanglianin picing thei uh hi. Tunin, dena i muhsa mah bangin Pasian hehpihna tawh Tulsa huamna tawmah business nei tua zah, hih zah i neih mawk pen hampha kisa lua hang. Tua ahih manin kum 3 cin dong Pu Sawm Liante nupa in hong hanciamin, amau thalawhsa tawh ZNTV hong run in, ZNTV newsletter hong hawm zo ahih manin, tun ei a mipihte in panpih dingin ah kihanthawn nuam hang. I thukim hiang uai, lungdam ei. Khut beng ziahziah ni. Tunin a ente bek hi nawn lo ding hiang, a mapangte hi ding hiang. Tulsa tuntung in ah nasep ding hamsa peuhmah in sensai khawng bekah a kisem thei hi in ah, tun ahih leh ei mite in ah business na tawm a nei thei dingin Pasian in thupha hong pia ta hi. Ute naute, hamsa pipi in kising ding hiang. Amen. Kising leng ZNTV vak zo ding hiang. ZNTV in i minam hong tawisang ding hi. I gam le lei a dingin ah, i mipihte a dingin ah na lianpi sem thei ding hiang. Tunin i i ZNTV kum 3 hi ciang hi hang. Mailamah ZNTV channel station khawng nei ding hang a, hih Tulsa Hill kuam maw, Turkey Mountain kuam khawng a station lam in ah channel nei in ah, nasia takin ah Tulsa sungah pawlpi teng bekin zong hun zatna nei leng zong thuneu lo maw? I mipi lak, i mipi, i minam sungah thu le la teng kiza ding. Khamtungah i khua a thupiang pen nitak ciang news ah suaksak leng leitung pen ei khut sungah om hong suakta ding hi. Tua ahih manin ute naute, mapang ding hiam, kising dih ni ci-in ah hong zawn nuam ing. Tua ahih manin tu-in ah tanute in ah lai-ip hong hawm kha ding hi. Lai-ip hong hawm un la in ah lai-ip hawm ding om in ci-in ah tuni-in ah mapankhopna nei dingin hong zawn nuam ing. Lai-ip pen, lai-ip sungah bangteng hong kigelh ding hiam cih leh ZNTV thapiakna le panpihna cih hong kigelh ding a, tua laitakah tulai kikhangto ahih manin Zelle tawh piak theih nadingin phone nambat zong kigelh ding hi. Tua tungah i min gelh ding hi hang. Ute naute, min kibang zong tampi om i hih manin ah a nuai lamah US gama tenna khomin ahi zong, Zogama tenna khomin zong i gelh kul ding hi. Tua hi kei leh min kibang om i hih manin koi khua pan hiam cih kithei lo kha ding ahih manin ah nangma Zelle minte zong na na gelh in la in ah, tua ciangin tuni takin ah i piak pah zawh leh zong hoih sem, ahih kei leh upna kamciam zong kipia thei ahih manin ah tua munah sum piak zah ahih kei leh kamciam zah ci-in kigelh hi. Tua sungah gelh ding hi hang. Tua ahih man tuni taka a paikhawm ei teng kising dih ni ei nguai. ZNTV i panpih leh i minam bup a panpih hi hang a, i minam a tawisang ding hi hang. Tua ahih manin i zawh zahzah tawh mapang dingin hong zawn nuam ing. Ahi hang i gelh man khatvei hong dong nuam lai hi ing ei. Na na ngak lai un la in ah. Tun hong hawm laitak hi in ah, pawlkhatte manlah pian hangin zong gelhgelh ta mai hang in ah, i gelh man hong dong nuam lai ing ei, ute naute. Koi, hiah kei lam hong hek un la in ah hong en dih vo. Tunin ZNTV ka panpih nadingin kei 1000 tawh mapang ning a ci teng khut hong lamsin vua. Khai leh kuamah hong lam nuam nai lo maw? Nasepna panin ah nupite thugen ka zak hong gen dih ning. Nupite kiho in ah nasepna, tua nupite pen i gam a laitan nei zong hi khol lo bilbel uh hi. Ahi zong kiho in bang thu gen uh hiam cih leh, tu laitaka hih i stock cih pen Zomite i hauh theih nadinga Pasian hong piak taktak hi, lungdam lawmlawm hang ci-in nupi kiho za hi ing ei. Tua nupite gen ka zak manin ah Zomite sungah milianna tampi kiom ta cih thei hi hang. Business nei zong om hi hang, ute naute. Tua ahih manin tunin bang le bang le kei kising ning in ah 1000 kamciam ing ei a ci teng khut hong lam dih vo. Hehpihna tawh om nai lo maw? Ahi hang ei mite pen mi mai-ah tua dan a khut khawng lam nuam khol loin lai sungah a gelh ziau khawng om kha ding nei ve vo maw? Na na gelh ziau le lun na khut na lamnap kei leh zong. Tua hi leh 700 a ci i om leh khut lam dih vo, 700 tawh mapang ning a ci. A gelh sim nuam vive dan ei ve maw? Kei mai-ah hong lak nuam lo. 500 ci ni ei, 500 tawh mapang ning a ci. Koi ki-en ngeingai, lungdam lua, lungdam lua. Khut beng ziahziah ni ei nguai, 500 tawh a pang ding. Lungdam lua, lungdam lua. Lai-ip tungah zong na na gelh un, na min uh tawh limtak na gelh un. ZNTV pu pen i theihsa mah bangin a beisa hunah a kipiakkhiatsa khinte khempeuh, tua tanute in hong simte khempeuh zong sazian tawh, sazian ci mai leng list tawh hoih taka gelh sitset a, vaiba hong suaksak tawntung ahih maninah hih piakkhiatna zong tua dan hong ciamteh nuam hi. 500 pia ding om khin hiang, nakpi in lungdam. 400, 400 tawh mapang dingte khun lam dih vo. Dai zazen mate. 300. Lungdam, lungdam, lungdam. Om lai hia 300, 300? Lungdam, lungdam. Om lai hia 300? 200, 200. Hei, hei, ziahziah bektak tam lua. Ziahziah, lungdam, lungdam, lungdam. 100. I vekin 100 bang mapang leng ut mawk i ngei. A tawm pen tampi tak om hiang. Tua ahih manin za nuai ahi zongin, bangzah bangzah ahi zongin ZNTV dinginah tunin piakkhiatna tawh mapang khawm ni cinah hong zawn nuam. Bang hang hiam cihleh dena kong gen mah bangin tanute in zong hong gen, hih ZNTV tungtawninah a kipulak thu le lah le a kizasak thu nate tungtawnin sumlakna kinei lo hi hong ci hong gensa uh hi. Tua mah bangin hiah ZNTV pi le pute nah na mah sem ngiatngiat in amau thalawhsa tawh tu ciang hong ran uh hi a, ute naute, tuni pan kipan en zong panpih ding hiang, kising ding hiang. Liandote ni hong kisin cianga tangtang hong kiat theihna pen bang hang hiam cia ka ngaihsut kik hang, tun ka muh pen bang hiam cihleh itna, veina, deihsakna, hih lungsim a nin hong neih tak ciang Liandote unau nek dingin tangtang a kia thei hi. Tua ahih manin nang le kei in itna, veina, deihsakna i neih leh i TV, ZNTV hong cidam dinga, hong khansau dinga khangto ding hi. Amen. Tua ahih manin tua hong kihawm lai ip sungah limtakin na na gelh un, a sawt loinah hong kilakhawm kik dinga, tua teng khempeuh zong limtakin list kibawl dinga hong kiciamteh ding hi cin hong gen nuam hi. Khai thungetna khat nei ni. Zomite hong bawl ka Pasian, kote ka gam le lei bekah om dingin nong deih kei a, leitung mi khempeuh lunggulhna le sawm le tup ahi America gam hong tun bek dom loh, hih gam le lei ka tun uh ciangin zong Zomite nuntaknate hong lamto in, ka khantohna uh tawh kituakin leitung kithuzakna le thutheihna tuamtuam ka neih theih nadingun ZNTV kipat theih nading lunggulhna, veina Pu Sawm Liante nupa tungah nong gotsak a, hihte sep theih nadingin amau thatang, amau sum le pai tawh ma hong pankhia in, tu-in kum 3 bang kalsuan khinta. Hih tungtangah mapang mi khempeuh le a piakhia mite khempeuh tungah thupha hong piaksak ta in. Ka Pa Pasian, ZNTV khansau in cidamin picing semsem a, ka minam bup a ding thupha suak semsem a om theih nadingin ka hih theih zah un mapang dingin ka kisinnate uh, upna kamciam ka piaknate uh, tu laitaka ka lungsim khentatnate uh nangman nong mu hi. Hihte khempeuh ka minam a ding uh piakkhiatna in thupha hong hisak ta in. Hih piakkhiatna khempeuh ka mailam ka kalsuan nading unah khantohna le picinna le lawhcinna a suah theih nadingin nangmah man thupha hong piaksak ta in. A piakhia mimal kim tungah zong sep le bawl, zon le vaina khempeuh ah nangma thupha om tawntung ta hen. Zomi bup thupha ngahna hi dingin lungdam takin ka piakhia uh hi. Jesu min suangin thu ngenin hong ap ung, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam le kei hun tua teng hi ci. A piakhia mimal kim tungah Topan thupha hong pia hen aw. Piakkhiatna tawh.